kuti milengo imakwera kokhala kuti panopa kupikisana kapena kulimbirana mbewu yachimanga kotsika chifukwa chake no milengo ili chomwecho komano ndimalingalira kuti tili mu situation imene chifukwa chani ndiye ndinadzaonanso kuti kodi mfundo za boma panopa ndi ziti ndiye ndidapamanga kukaonanso manifesto a boma limene likulamula pano pali mfundo ina pa nkhani ya chakudya imene boma linanena kuti tikufuna kuti no one should die of hunger ngati kuti no pasapezeka Malawi amene akugona ndi njala ndi pamene ndadzaona kuti zitha kutheka kuti no tili mu situation imeneyi chifukwa no boma alipokhala kuti dalonjeza Malawi kuti no asafe ndi njala ndiye kuti kwambiri mwina akutsamira pa mfundo yonena kuti ndi bwino tikhale ndi chimanga chimene chili available komanso chimene chili affordable kusiyana ndi kunena kuti no tikhale ndi chimanga chonena kuti no chili available komano mwina sichili affordable pofuna kulumikiza ndi mfundo zimene adazika manifesto so zitakhala kuti mwina nkhani zake kwambiri ndi zimenezo chabwino achimwaza yamabweraso ndizafotokozerano mwina nkhani ya cost of production kuti zikuyenda bwanji mu nyengo imene tilipo khala kuti milengo yachimanga ndiyotsika ndipo zifukwa zake zimene ndaziona ine zimenezo tipite kwa Grace Mijiga amene machita malonda ambewu kuphatikizapo yachimangayo nkhani zimenezi inu mukuziona bwanji alimitu akudandaula kuti mbewuso ikudula mbewu yachimanga kumalawi kuno ndi kumapeza kuti munthu agula mbewu ukalima mitengo yake imeneyi sizikugwira inu mwayima patipati zikomo kwambiri Elvis ineyo ndingoyamba ndikugwirizana ndi achimwaza kuti mfundo zomwe anenazo zimene akuona iwowo kuti ndi zomwe zikuchititsa kukwera kwa chimanga ndizoona koma mwina kuti wayankhulapo pangapo ine mwina ndi ime mbali yonena kuti mulimi mmene mwanenera kuja zikukhala kuti sangakwanitse nokubalansa moyo wake choyamba nchakuti tikatenga information ilipo kwa ifriko ikufotokoza kuti atsika ndi mitengo yatsika ndi 29% komano tikayang'anano moyo wathu ndi mitengo ya zinthu ya tsiku ndi tsiku tinganene kuti moyo mwapanopo ndi kufananiza nthawi mwana aonena iwowo wakwera ndi mwina 50% plus yengani ya balance mwina tikamapanga zinthu tiziyang'ananso kuti kodi mulimiyo akamalima chimanga chija sakuchilima kuti ndi chakudya chokha yayi koma ndi chomwecho chimene amatha kukagulitsa ndi kukapezako ndrama yokuti athe kukwanitsa kukhala moyo otambasuka chifukwa tikanena nkhani ya kuti munthu adzikhala ndi chakudya ndi mmene akufotokozera achimwaza chimanga chakudya ndi mbali imodzi ya chakudya koma mulimi akagulitsa chimanga amafuna mwina akaguleko kachiweto mwina nkamenenso kamankhalira kuti ndikamene kadzimthandiza chaka chonse akagulitsa amafuna alipire fizi ya mwana nde pano tikuona kuti mapeto ake tikunkankhano mulimi kumphawi chifukwa mmene zikuchitikiramo kenako mulimi agulitsadi ndithu katundu wake mochipa koma zotsatira zake muzaka zimene timaona kuti mulimi wagulitsa katundu mochipa funso kwa iwe ndilonena kuti kodi chimangachi chinasanduka liti business chifukwa kumalawi kuno anthu ambiri amene amalima chimanga ndi amangolima papang'ono inde alipo anthu amalima large scale koma ambiri amangolima kuti angodya amangopeza mene matumba 15 mwina matumba 10 basi asunga adya is it right to say kuti anthu ena ake aluza chifukwa chakutsewapita kwa chimanga I think ndingonena kuti kumalawi kuno mene kulili I think chimanga it's a political crop
Okay, inalowa ndale. Chimanga ndi mbewu imene inalowa ndale. Inalowa ndale chifukwa ndi mbewu imene imapangitsa anthu kukhala pa mpando, ndi mbewu imene imapangitsa anthu kuchoka pa mpando. Funso lina kuti chimanga chinakhaliti business. I think mwina tikhoza kunena kuyambira kale chimanga chinali business. Chifukwa chonena kuti anthu amene amalima kuti adye pakadali pano population yathu inakwera kwambiri. Anthu mmalo amene anali agogo awo anyemerana mwina anthu 15 pamene mbuyo mwina amalima agogo awokha. So pa malo onyemerana anthu 15 aja mwina akalima kuti koma chaka chino ndenda isetsa kulima amapezati akulola matumba 7 matumba 8 basi zathira pamenepo matumba 7-8 aja akukanika kugwiritsa ntchito maliza chaka amafuna apezenso chimanga china akwina kumene akhoza kugula. So I think kumbali ya chakudya ndi mbali imeneyoyo. Komanso I think ndigwirizane ndi Mijiga Mhango amanena kuti chimanga tizichenera kuti ndi mbali imodzi ya chakudya. Sikuti chakudya ndi chimanga chokhacho. Anthu ena chimanga chicha samachigwiritsa ntchito kudya, amapangiranso zinthu zina zimene amagulitsanso mwina misika yosiyanasiyana. So ukayang'anira mbali imeneyoyo uwona kuti chimanga ndi mbewu imene ndi mbewu ya malonda. Now padakali panopa chikutsindikano kwambiri chimanga chicha kukhala mbewu ya malonda chifukwa kuti mmene ndafotokozera kale population khangati yakulirako pamene production kumamidzi kucha anthu yachepa kwambiri. So pamafunika pena pake kuti tiwonjezere tipeze chimanga. Boma lisamaita kuyang'ana chimanga kwa ndi ku Brazil, boma lisamakayang'ane chimanga mpaka kupita ku Tanzania kuti Amalawi ena amanata okay fe ndi malo amene ndi akulu ndi kuthekera kuti tikhoza kumalima ndi kukhala ndi surplus kupereka kwa anthu ena. So poyang'anira mbali ngati zimenezozo ukhoza kuona kuti chimanga chicha chasanduka mbewu imene ndiyofunika yopezera makobiri mafunda yabwino kuti ife ndi ena amene ife ndi malo akuti tumalima chimanga koma kumayo nokuli kuganiza kotero from any pamene ndo ndinadzayamba kunena kuti it's a political crop. Kodi who decides mitengo ya chimanga? Akamapanga decide mitengo ya chimanga icha amayang'anira ma factors ake ati muona kuti anthu amene amapanga mitengo ya chimanga kwambiri they look at social factors. They don't look at mwina ma inputs chana amayang'ana ma social factors, sometimes even political factors. Unena kuti okay tikapanga chimanga tikachisiya kuti mulimi ma inputs ake amene walowetsa watani mtengo wa chimanga mwina kwena kukhala 60,000 ndi akumadzati koma chimanga chikakhala 60,000 anthu azati patsa vote chimanga chikakhala 60,000 anthu anena kuti ifeyo ndi olephera bwanji chimanga tichike pa 20,000. Now they are looking at the social aspect sakuyang'ana the other side of it. Ineyo ndinene mawu awa kuti ngati approach yake itakhale imeneyoyo approach yake itakhale imeneyo na kuti amene akupanga decide mitengo ya chimanga ndi wina wake kuti iye sanalime ineyo kuli bwino chimangachi lidzilima boma lidzilima chimanga lidzipereka kwa anthu lidzipereka chaulere ka lidzitani alime ena awasiye adzilima chimanga ndi kupanga okha mitengo. Komano it's a political crop. Timayang'ana kwambiri the social aspect osayang'ana kwambiri so the other aspect of production. Aluku chimwaza ndikumasokoneza aleta ndi chimwaza inu nkhani za ulimi zinamba uzitsata kalekale. Kodi nkhani yokuti ukamaenda kumalawi kuti ngatitekeze nthawi ya mvula umapeza minda yambiri malimidwe chimanga aliyense pafupi palimba chimanga. Izizi zinayamba liti kuli mbiri yake fani madzoti kalekale sikuti kumalawi kuti kunkachidwa chimanga chinabwera kama maportuguese kandani tatifotokoza ni zinayamba liti zimene zizoti basi aliyense alizilima chimanga. Tibwera kunkhani zochita balance act izo tikambe koma tikambe kuti afufu bali yese kumalawi kuti amalima chimanga zimene zo zanomo. Elvis mbewu imene idabwera kwambiri ndi atsamunda ikamaonano mbiri idachokera kwambiri ku Brazil ku Mexico ndi kumene no chimanga chidachokera atachipanga introduce kuno ku Malawi kudapezeka kuti no tachitenga tayamba no chilima kenako no kuzindikira onena kuti tikati chakudya ndiye kuti ndi chimanga kana chikondi cha chimanga chidachokera pamenepo tikatengera no mbiri ya chimanga. Koma no ndimafuna ndiponde mavazi mmene Innocent wanena pang'ono. Musana bonde kumeneko ndimafuna ndimvetsetse kuti why is it kuti munda ulowose mapeza muli chimanga. Inu simukuona kuti limene ndi vuto.
limenelo si vuto kuti no munda wina wonse uli ndi chimanga chifukwa no dziko lina lililonse limakhala ndi staple food ngakhale mmene kulili kunoko ku Malawi ndikogawanikana tikapita ngati kukaronga chimanga si staple food kumene kudya ndi mpunga tikapita ngati ku Nkatabe ndi mbali imodzi ya Nkhotakota Central Nkhotakota North kwambiri ndi komanso ya Nkatabe kumene kwako ndi chinangwa pamene no ku Shire Valley yes ndi chimanga komanso kwambiri ndi mapira ngati sorghum Shire Highlands kwambiri so ndi chinangwa mbali imodzi chimanga so nkhani ndiona kuti ifeyo adoption yathu ya mbewu zimene timadya pattern yake kwambiri ndi imene iyi ndiponso mauthenga amene amaperekedwa kuti no tiye tikonze chakudya chathu mwina tisamale chakudya chathu kwambiri amatsindika ku chimanga nekuti amapanga favor kwambiri chimanga mwina kusiya mbewu zina ndi chifukwa chake no ena mprogramu ena anena kunena kuti chimangachi tisamachipatseno kwambiri weti kuti no ichi ndi chimene timadya koma no tizichinena kuti no chimanga chili mbali imodzi ya mbewu zimene tikalima dziko titha kumadya chifukwa chake mwina tapezeka kuti no tili mu ng'anjo umenewo komanso ndimafuna tione ango yonena kuti pamene chimanga chikulimbikitsidwa choncho nkhani ndionena kuti kwa zaka zingapo kunaonedwa kuti no chimanga kwambiri chimapatsidwa ulemu ngati cash crop ndiye pa maekala ochepa amene munthu ali nawo amapeza kuti mwina munthu ali maekala awiri ndiye kuti maekala onse aja wangolima chimanga kuyiwaliza za mbewu zina zimene mwina akalima atha kudya komanso mwina atha kugulitsa nkupeza ndalama chifukwa tikatengera ndalama zimene mulimi amazipeza pa ekala ya chimanga panopa ndi mitengo imene ililimwe komano tikayerekezera ndi mbewu zina mbewu ngati chinangwa ngati mbatata pa ekala yomweyo wachinangwa ndi mbatata akupeza khobiri lochuluka kuposa uyuyu wa chimangayi chifukwa chonena kuti no tonse tinangotenga mphamvu zathu nzeru zathu maresources athu ndikupita no kuchimanga chifukwa chonena kuti no kudaoneka ndithu kwa zaka ziwiri zitatu zapitazi kuti no chimanga kukhala ngati ndi cash crop chimene mwina chinali cholakwika kwambiri so mauthenga athu analunjika pa mbali imodzi kusiyano mbewu zina zimenenso tikalima zithaso kuti pasa ndalama kuti tigulitse tipeze zosowa zathu. Alright, Bambo Chimwaza tipite kwa Grace Mijiga Grace Mijiga nkhani imene yoti alesadzilima chimanga imayiona bwanji zikufunika ziyenda choncho kapena pafunika pakhale a selected few? Nkhani imeneyi ndinganene kuti ndiyo kutirazo ya malimidwe ya chimanga. One, kumbali ya zipangizo zoyika munda ndizodula mmene tanenera mucha. Ndiye chimanga chimoma chiona kuti chikulimidwa kwambiri ifua boma limatenga kugawa limatenga kuchidwi ndimapereka fertilizer ndi mbewu za ulere. Ndiye nkhani ndiyo kuti aboma omwewo akanachilingalira kunena kuti kupita chitsogolo ngati tikufuna kuti anthu asunthe pamene papa nkhani kupereka chimanga ndi fertilizer wa ulere ikanachepa mwina ndi nthawi inayonena kuti tikamapereka zinthu zimene tikufuna kupereka za ulere ndizokuti amusiye mulimi asankhe zimene mbewu zimene yakufuna akamapanga subsidy yawoyo ikhale kuti ikulola munthu ukatenga mbewu zimene iye angafune kuti alime komanso mwina kwathandizabe anthu kumafotokozera kuti phindu lalikulu anthu mukhoza kupanga mukalima mbewu zinazi chifukwa chimanga oba thumba limodzi la fertilizer ndi pafupifupi 185,000 190,000 zimene zopeka chithu tiziona kuti mulimi akuyena kuti ngati akudalira chimanga agulitse matumba 6 kapena 7 kuti akagule thumba limodzi la fertilizer ndi zopereka kwambiri chiopsezo. So pano izi zili chomwechi kwambiri nakamba kali koyambirira kucha kuti ngakhale mitengo yoyambirira inakhazikitsidwa minimum market prices mwalamulo panopa pansika wina aliyense amene akugula mbewu makamaka poti tatsindika kwambiri pa chimanga palibe amene akugula pa mtengo umenewu 1900 kwacha pa kilogram chifukwa chonena kuti ngakhale tili ndi policy ya market liberalization kuti wina aliyense ali ndi ufulu wokagula mbewu kwina kulikonse kumene akufuna komano
adherence kapena no kutsatira lamulo limene boma linakhazikitsa la minimum farm gate price kuti tenti zigula mbewu kuyambira lamulo limene lili sili kukwaniritsidwa. Enforcement palibe komanso ogulawo sakutsatira chifukwa chake tili mu ng'anjo imeneyo. Komano mmene nakambira muja kuti zitha kutheka kuti no ndi deliberate policy yongofuna no kuti no chimangati chikhale affordable kwa Malawi, ordinary Malawi yani kuti akwanise kuchipeza kuti ngati tili ndi umphawi mwina ukhale umphawi wa nthumba komano osati umphawi osowano chakudyacho. Itokhala deliberate policy komano tikayang'ana no act imene imakambira ya General Crops Act kuti no apazikhala control ya mbewu nde kuti no sitinachite bwino sitikuchita bwino chifukwa chonena kuti no zimene no lamulo likutsindika zolondoloza minimum kapena kupanga enforce minimum farm gate price sizikuchitika. Now nkhani ya competition ndimene ikanathandizira kuti mitengo imene iyi ikwere. Mmene ndinamvetsedwa kuti bunge la ADMAC likufuna liyambe achimanga pa mtengo wa 45,000 pa thumba limodzi la lolemera 50 kg. Pamene pajava ndi pamene no panaliki yothandizira kuti no at least mitengo ikwereko. Chifukwa ukadakhala kuti madevil da ADMAC aja opitirira 300 atsegulidwa na chimanga chikugulitsidwa pa mtengo umene ujawu wa 45,000 pa 50 kg bag. Ndekuti no onse mavendawa ma private aggregators yo bwezi nawonso atasunthaso mitengo yawo chifukwa alimi anzatwa ma industries amene wawa kwapezeka kuti nawonso akutsatira mitengo yomwe ija yotsika ija kuti mamagini awo akhale abwinobwino. Akumagula chimanga panopa makampani ena akugula 690 kwachi pa kilogram osatiswa farm gate yako komano wapititsira ku factory kwako komweko akumagula pa mtengo wotsika kwambiri. Nawonso angopezerapo mwayi okhala kuti no pansika pamwina palowa libolonje tenti tingogula pa mtengo uwu. Komano mukati muone ma products yawo nkhuku zimene no iwo amalima amaweta mtengo sadatsitse zikutanthauza kuti no akupangano ma profit ochuluka kwambiri kutengerano mwayi pa zimene zikuchitika pansika. Nkhuku sadatsitse, feed imene amapanga kuchokera kuchimanga sadatsitse, komano raw material imene ili chimanga akumayipezano motsika kwambiri. Pamene papa ndi pamene no pamafunika ndithu kupanga enforce kulowererapo makamaka ku ma policy holders ndamene amakhala ndi mphamvu yolondoloza kunena kuti mmene zililemo zikuoneka kuti no player uyuyu mu industry iyi ndamene akupindula kwambiri, player uyuyu mu industry iyi ndamene akupwetekeka kwambiri. Chifukwa tiziyang'ananso kusogolo mmene tikukamba pano 2026-2027 farming season yatsala pang'ono kubwera and kuti tikhale ndi season yabwino zimatengera kunena kuti kodito marketing season ya chaka chapitacho inayenda bwanji. Ndiye ngati TCA mmene zililemo kuti mwina competition isakhalepo kuti mwina mitengo ikhalepo yabwino zimapangisa kuti no program ya ulimi wotsatira idzakhale yotsimphina chifukwa chonena kuti no cost of production idzakhalabe kuti no idakali momwemo. Ndakamba za thumba la fertilizer 185,000-190,000 limodzi komano mitengo ya mbewu imene yamba kutuluka panopa pa ekala mulimi akuyenera kugwiritsa ntchito 150,000 kwacha ya mbewu ya makono. Ndiye kuti no tikawerengesera bwinobwino pano pa cost of production ya chimanga eka ndi pafupifupi 1,500,000. Now mulimi kuti no apeze phindu ndiye kuti akuyenera kuonesesa kuti productivity yake itheke azipeza mwina matumba 60 osachepera 60 pa ekala. Tikatero ndiye kuti olatakhala kuti wagulika pa mtengo wocheperako 5,000 ka 40,000 chifukwa chonena kuti ma volumes amene wapeza pa ekalapo ngochuluka ndiye kuti atha kupindula kwambiri. Koma ndizotheka mmene kulili kwathu kuno ku Malawi alimi athu ma smallholder farmers 5 million in number atha kumakolola 60 kapena matumba 70 pa ekala ayi ndithu productivity yathu is very very low. Mulimi anakambira innocent kuti matumba 7 pa ekala omwe wadye omwe wagulitsepo omwe wapezepo fees zomakazovuta kwambiri. So tikungoyenera ndithu kuwunika kwambiri apa policy direction, policy intervention komanso kuganga reinforce zinthu zitha kuthandiza kuti mwina sanite ikhalepo market yathu zomwambirere. Okay, tibwereso kwa inu tipite kwa mtolankhani wathu Pemphero Malimba ali mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero uli pa line wadzuka bwanji?
Ayi nero ndadzuka ka inu mwadzuka bwanji kumeneko? Tadzukanso nkhani ndi imeneyi bambo Malimba akuti bwanji Malawi ku Lilongwe. Apa tili ndi ena mwa alimi ochokera kunoko ku Lilongwe poyambirira tikudziweni kuti ndinu ndani komanso machokera kuti. Ine ndine Innocent Banda nimachokera mudzi mwa Madiga tiye Chitukula. Innocent Banda tifotokozereni kutsika kwa mitengo ya chimanga chimene ogula akugulani zikukhuzani bwanji ngati alimi? Ineyo ngati mulimi pano pa zinthu sizikuyenda yayi. Kotero kuti mapenda achimanga akungotenga pa mtengo ongula anda osati kuti kapena ife alimi tipeze phindu yayi. Kotero kuti timayembekeza kuti mwina kachimanga tali kakwelako mtengo because mapeza zinthu zathu mosavuta ngati fertilizer kuti mwina ulimi wathu upitebe chitsogolo. Pa umoyo wanu wa tsiku ndi tsiku zakukhudzani muyezo wake mkhoza uyeza motani? Moyo wathu wa tsiku ndi tsiku mongoyelekeza kunena kuti zinthu mwina zikati zisinthe zikhoza kuchokera mwina ku fertilizer chifukwa fertilizer panopa alibe pa mtengo wapamwamba odula oti munthu wakumudzi ovutikitsa sangathe kumufikiranso iyayi. Opita chitsogolo mwakamba zokhudzana za mtengo wa fertilizer, opita chitsogolo pangakhale ndondomeko zotani zonena kuti alimi akhoza mapanga ulimi wawo bwinobwino, mitengo ikokhala yabwinobwino komanso chakudya chikokhala chokwanira, pakhale ndondomeko zotani? Ndondomeko yenelera bwana president ongati akutiva niwina aliyese amene so akutivera pakali pano timayembekeza kuti mwina fertilizer tangositako mtengo chimene timembekeza kusintha kwa bomali timembekeza mwina kuti fertilizer akhozofika pa mtengo wa 90,000 or even 85,000 munthu wakumuzi akhozomufikira pa mtengo osavuta iyayi komanso ni njira zina zoti mwina ulimi ukhozopita chitsogolo. Kuli njira zina zomonga ngati fertilizer otsika mtengo, njira zimenezi zimaziona bwanji nanga popita chitsogolo pangakhale kukonza kwina kunjira ngati zimenezi? Njira zimeneja zikhozokozedwa malingana boma likati laika chitetezo chokwanira chifukwa fertilizer otsika mtengo amatha kubweradi mademake mastation ena koma amene amagula ambiri amakhala mavenda kote kuti ife alimi timakhala tikudandaula chifukwa tikhozokhala ndi maidi mwina muli fertilizer okwanira bwinobwino kuti tikagule mangoona zikhomo zokhazokha pamapekaso diza zomwe zili zinthu zosapekaso chilimbikitso kwa mulimi ngati inewo. Ayi tathokoza. Menemo ndimene ndachezera ndi ameniwa ochokera kwa tiye Chitukula kuno ku Lilongwe. Tathokoza kwambiri Pemphero Malimba. Tilowere kwa Fales Mtambo. Fales, mawa bwino, wadzuka bwanji? Tadzukanso Fales, nkhani tu ndi imeneyi tukambirana za mlimi akulira kuti chimanga atolowetsa zambiri koma atigula ndalama zochepa akutibera akuti bwanji kumeneko Malawi? Alright, fine. Ziko mutoyamba mwina Malawi atibini. Ripoti Banda. Mwina alima kudandaula ndi kusiba kwa mtengo kwa chimanga. Imeyo ngati mulimi zimeza kuza mneza. Mmeneza zikuza kwambiri chifukwa zonena kuti tidalowesa fertilizer wodula ulimi wathu koma pogulisa tikugulisa mochipa kodi ifeyo igula bwanji fertilizer aso wina kwa papa zikuoneka kuti igulisa chimanga mabagi ambiri koma tikugula fertilizer bagi limodzi kodi isikili maso no. Okay, nanga kuzira chitsogolo mkuona ngati chofunika njani kushikana kuonesesa kuti chakudya chikupezeka komanso alimi akudini mmene chofunika kuti boma lionepo kati fertilizer akhale otsika mtengo zizigwirizana ndi mmene tingagulisire zolima zathu. Tathokoza kwambiri zimene ndimene ndachezera ndi Malawi amene ndali nayo kunoko kukhana dziko. Tathokoza kwambiri Fales. Tiliso ndi Chifundo Masauli. Chifundo ali kuneno. Chifundo, mawa bwino, wadzuka bwanji kuneno? Ndadzuka bwino, kaya inu mwadzuka bwanji mene? Tadzukanso, nkhani ndi imeneyi pitirizani kumeneko. Chabwino, apa ndi mlimi azipfira yekha komanso kuti amachokera kuti. Ndine Tamanda Kaledi, timachokera kuno kuneno kuchikoni. Chabwino. Ngati mlimi kusika kwa mtengo wa chimanga kwakhuza bwanji chine limene mmapeza? Phindu kwenikweni pano pande palibe pa zathu
chifukwa chokuti mmene timatimira kaliro mbuyomo ndi panopa zikusiyana bwanji zikusiyana kuti chimanga chimene tikuchipeza tikugulitsa mochipa kwambiri ndikusiyana ndi mitengo imene inalipo kalekale chifukwa chokuti fetereza akubwera wodzula chimanga tikugulitsa mochipa phindu limene mitengo kalipeza chabwino nanga kupita chisogoni zimene zikufunika kuchita kufuna kuti kuonesa kuti chakudya chikupezeka komanso kuti mulimi mukupeza makamaka phindu lokwanira mukakolola kuti phindu lizipezeka tikakolola zikufunika zokuti feterezayo azipezeka okwanira komanso otsika mtengo kuti wina aliyese mwini aliyese azikwanisa kugula fetereza uja ndikupanga kuti chimanga chite chizipezeka chabwino omwe ndimene ndachezeratu ndi mmodzi mwa alimi amene ali pa Chikondi kaboma amene amapanganso kwambiri bizinesi ya kugulitsa chimanga komanso kugulitsa ndi kulima chimanga. Tathokoza kwambiri Chifundo kuneno ero set ndibwere kwa iwe nkhani ina imene anthu akukamba inkabakamwa ndiyo kuti izi zikozobwetsa chiopsezo cha njala food security because ndiye kuti mwina alimiwa salimaso chimanga kubwera kupotengera ndi mmene zinthu zikuyendera mboma lira DPP kuti ayi pali policy yonena kuti chimanga chitsike ndiwo akaona zimene akulowetsa kuti nanga munthu ndikuloya matomba ambirimbiri kaphinduke kochepa what's in it for me amene akuganiza choncho kuona bwanji kuti mwinatu izizi anthu ambiri asiya kulima zimenezo zipanga contribute kuti anthu ena asiye kulima chifukwa yang'ane kuti chimanga kuti uike fertilizer I think achimwaza madziwa masamu ake thumba la 50 kg kuti limalowa malo ochuluka bwanji amakolola chimanga ochuluka bwanji komano pano pa fertilizer mwina ndi around akuzokhala mwina 100 ndingoti close to 200,000 sana pitirira akuzokhala mitengo yake imeneyo pamene bag la chimanga anthu akamakolola kumene anthu amagula 28,000 25,000 so koza kuona kuti papa moti ndikagule fertilizer bag imodzi pa 200,000 ndikhoza kukwanitsa kugulapo matumba 10 achimanga bola ndisalime ndidzangogula chimanga because you factor in aganyu chani so mwina anthu ayamba kukhala ndi maganizo otero chachiwiri ndionena kuti anthu ena amati akalima akayika ka fertilizer kacha amapezaponso kachimanga kena kuti ife nyumba mwathu muno mene tilili matumba 10 wa chaka chino atikwana takula matumba 30 I think matumba 20 wa tapititse pamsika mwina akhoza kutithandiza ku magawo ena ndi ena akapititsa pamsika zobwera zake zokhala zochepa zonena kuti mwina moyo wawo ukanika kupita patsogolo so mwina anthu uno kwakukula yamba kuyang'ana kuti ife bwa tizingopeza chimanga choti tidzidya so pa mtengo mwina umene boma likumayika kapena mina mitengo imene ikumakhalira ife bwa tizikangogula pansika tani kupita kukalima so chimene chocho chipanga anthu ambiri kuti mwina asakhale ndi chidwi chenicheni chokalima komano anthu awiri amene tili nawo program abweretsa aspect ina imene mwina sitikumayang'ana so kwambiri particularly yokhudzana ndi feed mwina so value addition timaujeni mukunena ati timasnag and what have you tikamakamba mwina nkhani yonena kuti pachaka kuno kuti mafuna production yathu chimanga chizikhala mochuluka metric tons mwakuti we factoring in ma elements awawa kwambiri ine nimaona ngati kuti mwina tinakachisiyana kuti chikhale moti anthu mitengo idzipangira according to demand inali opportunity kwa mulimi chifukwa choti ofuna fidiwa ndekuti bweza kumakhala kuti ife tikapanda kutere ndekuti nkhuku zifa tikupanga demand chimanga chochuluka inali opportunity na kuti dziko la Malawi ino alimi amene ali ndikuthekera adzipanga produce chimanga chochuluka kwambiri so sikana akakhala kuti ukukula so ndikuona ngati kuti tione kuti tipanga bwanji mujani mafotokozera kuti kwambiri amayang'ana mwina umoyo wa munthu kuti chimanga chikakula kwambiri Amalawi asachifikira zikhala motere koma nthawi ina tikazapanga gambo anthu azapeza alternative chimanga chikazafika 200,000 pa bag mwina tidzanena kuti bwanji ndingodya bread ndigona zikhala bwino kapena ndingotere anthu akhozopeza ma alternative komabe ndinkhani kuti tidzikambirana boma likuteteza anthu ake likhoza kwateteza kufika pati komanso mulimi muteteza kufika pati zimenezo ndi zimene zilizofunikira kwambiri chabwino tipite kwa Felix Jumbe ali palaini pa Jumbe mabwino madzuka bwanji tadzuka kaiwo tadzuka ino ndi mulimi wa chimanga mulima chimanga chaka chino ndimene zikuyendera ine ndili machimanga
chipa zifukwa zingati ndikufuna kuti so ndiwonjezere pamwena ine ndikulima chimanga cha mbewu komanso ndimadziwa kuti chimangacho ndi chimene chimafunika chaka china chilichonse kudzakhala kovuta kuti Amalawi modabwitsa asinthe nkumadya china chake kumene kulibe kumalawi kuno foti kozo kamba kuti ayi bread yakupeza kuno kuti tiligu kumalawi kunonso sitilima ndikuti adzakhalabe wodula chokhacho imene chingakhale chochipa kwa Amalawi ambiri kuti achifikire ndi chimanga. Ngati polisi yalakwika tiyeni tikankhe polisi kuti ichoke polisi yolakwikayo kuti anthu adzilima chimanga ifo kumalawi kuno sitinganoti environment yathuyi anthu asintha ayamba ulima mbewu zina even ngakhale tati mapirawo mukuona kuti ndi ochepa anthu amene angakhala kuti azolowere sima ya mapira komanso mapirawo pa eka imodzi simungakolole ngati mmene mungakololere chimanga zinthu ziwiri zosiyana ndi tikamati kuti chaka chino poti fertilizer wadula anthu sangalime ndiona ngati zongola kuika chabe tabwino ndi inu muli ndi experience yambiri magwirapo ntchito ngati sakumundikoza kwadi makhangati munagwirako mboma muso chani mukuona kuti pakuvuta mpati chifukwa chani sikawo chimanga umahangati umasuntha choncho sukhazikika pangakhale structured market ya chimanga kumalawi kuno pakuyenika pachitike zotani? Structured market ya chimanga kumalawi kuno yofunikira komano mutati muchione chimangachi chidamba nkale kugwiritsidwa ntchito ngati chida chimene chimafunika unoti amafune awasunge anthu titi pa bay anthu angokhala pomwepo kwayika nkhwapa nde zidayamba ndatha munda ndithu ngakhale nthawi imene adimaki imapangidwa kalero farmers marketing board kaya matero kalero chidali chida chonoti Amalawi azikhala pomwe alilipo koma chakudya azikhala nayo ndikuti adachika ngati chida yonoti sangagwiritse ntchito kuti Amalawi atukuke nacho chifukwa chake ngakhale lero mukaona kuti aboma wa polisi imene akutsata yomweyo yachitsa mundayo yonoti chaka chiliyonse achite seti mitengo ya chimanga kumene kuti ayi tichite control mitengo yachimanga kuti anthu achite afford zimakhala ngati zinthu zabwino ndithu mukamaziva koma zinthu zija cholinga chake kusunga anthu kuti akhale osaukirabe zimakhala ngati zabwino koma nopasi maganizo amenewo palibe maganizo abwino. Nde inu ya Jumbe ninu mlimi wa chimanga mukupindula mwapindula ndi mmene mitengo yatsikira chonchimu ndi chimangacho mitengo iri tsopano mukutaona kuti muionetsetse ili maseti awiri pali mtengo umene awika aboma wa 45,000 pathumba unkuwika noti umene ugulidwa adimanga adachita seti ndikuti tinoti ndi national pricing ya chimanga 45,000 mukachita calculate mtengo umenewu kuti mugulitse 45,000 munakolola muna matumba kukakhalanso mulimi amene amalima bwinobwino chimanga mbewu yabwino amakolola on average kumalawi kuno timakhala kuti akhoza makolola matumba 200 pa hectare imodzi ndiye mutati muona kuti pa matumba 200 nkugulitsa 45,000 munthu akhoza kupeza ndalama yabwino 9 million akhoza kugwiritsa ntchito 3 million kugula fertilizer ofunikira zimenezo nzochitika koma no chimene no chachitikanso ndi chani muona kuti mtengo wayika wa kwadimakiwo kwadimaki kuchanso sanapereke
ndalama zokwanira zoti agulire mbewu ndiye kwabwera no mavenda ndi aja akugula 20,000 25,000 akati akwera ndi kuti afika pa 30,000 amene aja gulu limene lija ndi limene lapweteka amalawi chifukwa panopo amalawi mitengo imene ayikhazikitsa ndi imeneyo 20,000 25,000 mtengo umene uja munthu sangathe kuti akagule fertilizer chifukwa fertilizer ali ma 200,000 tabwino gulu limene lija ndi limene lipweteke dziko la Malawi kuti lisakhalenso ndi chimanga kapenanso alimena achotse chidwi choti akalimenso chimanga ndi boma limene dakachita anthu amene aja zaka zina za mbuyomu amakhala kumacheka m'misikamu mbweza pano tikumva kuti kwakuti amene amagula mtengo wa chimanga pakuti amangidwa koma chaka chinonso abomanso angoti zioneka ngati nawonso aboma mchikatikati mosafuna onena akuvomerezana nazo zimene zikuchitika ku misikazi zimene zili zopweteka alimi tabwino ajumbe nthawi ndimene atithera ngakhale talumikizana mochedwa chifukwa cha manetiweki koma tithokoze kwambiri chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya kulinji lero zikomo titsirize ndi mbali ya Leonard Chimwaza nkhani iyende motani kupita chitsogolo ikuoneka kuti boma layima nganganga kuti ya chimanga chitsike basi ena amanena zithandiziranso zinthu zina ngati ma inflation food inflation ndi zina zotero komano nkhani iyende motani Chimwaza mwachidule kwambiri chifukwa cha nthawi alimi kuno ku Malawi asanyanyale chaka chino tilime ndithu chimanga chofunikira kwambiri tipeze njira zochepetsera ndalama zimene zimalowa pamundapo kupanga reduce cost of production ngati nkotheka tiyeni tikonze manyowa ambiri kuti tikathire kumundako kuti no mchere umene ndokwererako mtengo fertilizer akhale ochepa tikatero ndi kuti no tiyeserako kupanga reduce cost of production chachiwiri policy direction kumbali ya boma akamba kale Dr. Jumbe apo mpofunika ndithu kumabalansa kumuona consumer komanso kumuona producer kuti mbali zonse zizikhala kuti zili kuno bwino chomaliza Elvis nkhani ya forex zonse zitakamba komatu fertilizer amene tikunena kuti ngokwerayi akubwera kuno chifukwa ma importers akugwiritsa ntchito black market rate nchifukwa fertilizer lokwera kwambiri kukadakhala kotheka kuti no forex yatsitsidwa ndithu ndikuti landing cost ya fertilizer ikanakhala yabwino ndikuti fertilizer ujabwezera affordable ndikuti cost of production ikanakhala yotsikirako ndikuti no nkhani ya mitengo imene tikuyikambirana pano sikadakhalako ndipo pamene tikuunika kuchimanga motero komanso molunjika tintiyang'anenso nkhani ya forex kuti no kumene kutakhala kuti no kochitika bwino fertilizer atha kupezeka wochuluka komanso pa mtengo womvererako ndikuti no alimi atha kugwiritsa ntchito ma inputs momverera ndikuti no zinthu zitokhala bwino ine ndimati mtero Elvis wabwino tathokoza kwambiri Chimwaza chifukwa chokhala nafe Grace Mijiga tsirizani nkhani mwachidule kwambiri nthawi yapita mwanakonda chile chachitika nchani mwachidule kwambiri ndimaona ngati aboma akanayamba kumabweretsa no mitengo yawo ya farmgate nthawi ngati ino imene tikukonzekera kulima kuti munthu azisankha chinthu chimene angalime ndi mtengo umene akuyembekezera kuti adzagulidwe chachiwiri nchonena kuti kunjako kubwera lino mwina masewera atikupangawa tisapange chaka chimene kuli chiopsezo chifukwa tinamvanso ndithu mtsogoleri wa dziko lino akupempha kuti tipange imene akuyitcha preparedness tsiku anasewera ndi misika ya chimanga pamene tikuona kuti kubwera chiopsezo yomaliza kwenikweni ndi imene akhudzako ajumbe kunena kuti yayi vuto ndi venda sinsika venda sapanga mtengo venda amatsata mitengo imene ili kumsika imene ili kuma processors ndi anthu amene amagula chimanga chokwanira ndiye nkhani ndiyonena kuti private sector nayo itapanga konso kuti itenge mbali ndikumaona kuti kukakhala mitengo azitha kupereka mitengo ija chifukwa mwina tikanako kupereka kwa 900 euro mulimi akanaonako bwino venda sosa akanapanga masewera ameneyo ziko kwambiri tathokoza kwambiri Grace Mijiga mhango chifukwa chokhala nafe Innocent nkhani tu ndi imene titsirize chimanga chavuta alimi sakupeza phindu komano akuyenera kuti aganiziridwetu munjira yake
I think alimiwa kapena anthu amene akuchita amene ali ndi interest mu nkhani yokudza chimanga ali magulu osiyanasiyana. Alipo ena ndi alimi ongonena kuti afuna chakudya, alipo ena ndi okuti afuna mwina adzigulitsa ku mbali zina ndi zina. So ndichofunika kwambiri kunena kuti tikamakamba zoti ulimi ndi backbone, mwina boma should look into that, ndi kumakhala ndi ma engagements ndi anthu amene ali on the production end. Chifukwa chonena kuti tikakhala kuti anthu amene ali ku production end mwina siti kupanga meet ma expectations awo kapena chani, what they do ndizona kuti production ichaitani itsika kapena production ichaisiya. Production ichaikasiya, it will be hard so nasi kunena kuti atiyambe kuyang'ana ma alternatives okuti chimanga tichipeze bwanji makagula kunyaga ononga so forex. Anthu aja akadziwaso kuti akumalawi kwa think chimanga cho ndi akuchifunitsitsa afika nacho pokuti abalalika, mitengo yake so ikhoza kukhala yokwederapo. So ndikuona ngati kuti mbali zonse mwina ziyang'ane, we have to structure the maize market. Mwina amene mbali zina amapangira afoja chakuti pale contract farming kunena kuti ayi inu mupanga produce chimanga chochuluka mwakuti, chimanga chochuluka mwakuti tidzapanga mwakuti mena kufotokozera amhango kuti tulutse mtengo uja pano kuti ife chimangachi tidza kugulani mwina motere. Munthu akapanga production yake apange masamu kuti ineyo ndikupanga produces mitengo yake ndi iyi, koma chimene chimachitika nchona kuti munthu uja amalima wamaliza zonse wapanga ma inputs onse kena kwamuza kuti chimangachi tidzichigula pa 40 chakuti, mwina pamene chimangacho chinakachita bwino chinakhala pa 60,000. So zinthu ngati zimene zonena kuti pakhale kumvana kwabwino pakati pa boma amene amapanga produce chimangawo, ena ongofuna kudya zichasoni manena kuti mwina ngati boma lifuna liteteze kwambiri ongofuna kudyawa boma lilime no chimanga ilo kumagawa kapena lipange kuti ena nena kuti mukankha mwamwa ayi koma ndimezi wena unkhala beoze ena amakhala kuti agula fertilizer, mitengo ya fertilizer ndiyo kwera kapena apo ayi boma alo lipange chothekera kuti fertilizer uja mitengo yake itsike. So ndizijatu ngokwana kuti ayi ena adzipanga umalayi konkuno koma kuti ayi palibe chakuti amepa kuti zakuti mwaiva imene yadzo imeneyonso ndi imeneyonso ndi yofika ibwerese nkhayina pakulinji kuti makhomererana rokha kwa ene ndayabangani ina sure tithokoze nonse fo chotsatira programu ya lero ya kulinji nenda uveso waho tikumane masabata akubwerawo. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kujibaji kudi usauga kulilabe nanga osolora ledesti ya odija shirugu goju yenda panji nanga ngani zonyati sasikulijani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanugo kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga ochuta mwazuga baji nanga atenzi radio kukulijani Oguliji, Tigudalila inu, Oguliji. Times Radio, the time is